Mulai Maghrib, malam pertama Ramadan. Peurintah Allah bak malaikat Ridwan, malaikat nyang jaga syeuruga, "Ya Ridwan, tulông ubena pintoe syeuruga buka mandum. Wahai Malik, malaikat nyang jaga neuraka, hai Malik, tulông pintoe neuraka tutup semua." Artinya bermakna, dalam Ramadan, hana jatah, hana neupeugah jatah uleh Allah umat Muhammad untuk tamong neuraka. Dalam Ramadan, neubri keuseumpatan nyang paleng luas uleh Allah umat Muhammad untuk tamong syeuruga, sehingga peurintah Allah pada malaikat nyang jaga syeuruga, "Tolong buka semua pintu syeuruga." Kemudian keuseumpatan nyang leubeh keudua oleh Allah keupada geutanyoe, keuseumpatan untuk beuribadat. Neupeurintah oleh Allah pada malaikat Jibril, "Ya Jibril, treun u bumoe. Ubena syaitan-syaitan nyang wéh-wéh, drop mandum. Drop, beureukat ngon ranté. Wa sulsilatis syayatin, dirantaikan segala syaitan-syaitan oleh Allah melalui Jibril." Neupeurintah oleh Allah Jibril, labeh beureukat Jibril, tayaba u laôt, tayaba. Syaitan. Labeh beureukat ngon ranté, u laôt, tayaba. Kon, dia ikat syaitan bak kami meuji. Kon. Ho ikat, ho nyang tau. Tong tanyong, tanyong ikat. Tong tanyong meuji. Cong rumoh tanyong, rumoh tanyong ikat. Nyan leubeh bahaya daripada hana ikat, nyan. Ada meuti hana ikat, meuti kaya kursi, kaya tuwong. Nyoe kana kami ikat. Boh, ya Allah, ada kursi pun. U laôt, ya Allah, ya Allah. Pokok meunan, keuseumpatan bagi geutanyoe Muhammad untuk berbuat ibadah, tukang peukasoe tu syaitan. Dia pinah ya Allah jadi pula. Dan dia ganti, bèk jiwoe lam puasa. Meunyoe meunan, meunyoe hana syaitan tukang peukaru lam Ramadan. Pakon cit na ureueng nyang hana seumayang lam Ramadan? Pakon cit na ureueng nyang hana puasa lam Ramadan? Pakon cit na ureueng peumaksiet Ramadan? Meunyoe memang hana peukaru lé syaitan, nyan adalah ata droe. Hana seumayang nyan asli droe. Hana puasa, bahkan mupat lam Ramadan, nyan asli droe. Kon, kon dipeukaru lé syaitan. Kon buet syaitan. Asli droe. Nyang keujeuet tanyoe ureueng, nyang toh ureueng, nyang Ramadan. Ureueng hana seumayang. Ureueng hana seumayang, nyang na seumayang pih droe, nyang hana seumayang pih droe. Kon tipu daya syaitan. Nyang na seumayang pih droe. Siapa nyang na seumayang droe? Jadi, di gobnyan bagi nyang seumayang cit boh deh. Asai jibri ilmu di belakang. Apakah itu ria? Apakah itu ujub? Apakah itu takabur? Itu nafsu dirinya sendiri, bukan setan. Nyoe nyang lôn peugah bunoe. Adak jeuet sigohlom bulan Ramadan, usahakan nafsu nyan beu tapeuleumah. Karena Ramadan nyoe buleuen nyang suci, rasanya meuri geuhon, meuri hana Ramadan. Bila geutanyoe tatamong dalam tuboh nyang beutôi, na sifeuet-sifeuet nyang jahat mantong dalam até.